Précédemment, dans la chaîne Partout à Trix. Bonjour les amis. Et aujourd'hui, nous sommes avec... Raymond qui va essayer de rentrer un backflip. Je vais dire 1, 2, 3 et tu vas faire un backflip. Raymond pratique le parcours depuis des années, il a toutes ses chances de faire une nuque. Évidemment, je vais le faire, parce que je suis un dingue. Il va vraiment tous nous impressionner aujourd'hui. 2, 3, c'est parti. Salut les amis, c'est Hubert pour une nouvelle vidéo de la chaîne Partout à Trix. Aujourd'hui, nous allons vous apprendre à avoir les dents plus blanches en seulement 5 minutes. Unissez-vous d'abord d'un couteau, comme ceci, et ensuite, faites comme moi. Oh mon Dieu! Mais qu'est-ce que c'est? Attendez un instant! Cela provient de la chambre de Raymond. Je crois qu'il veut nous dire quelque chose. Ça, Perlipopette! Mais que se passe-t-il? Raymond! Est-ce que tout va bien? Oui, approche. J'arrive! Ah, Raymond! Te voilà enfin! Tu as l'air d'aller mieux! Tu as l'œil, Hubert. Je suis quasiment rétabli. J'ai un message pour les abonnés. Bonne idée, Raymond! Je reçois tellement de messages de la part des abonnés, ils ont droit de connaître la vérité. Merci à tous pour tous vos messages de soutien et d'encouragement. Cela me fait guérir au moins 10 fois plus vite. Pour vous aider à vous remettre de vos émotions, nous vous avons concocté une toute nouvelle vidéo, méditation et bien-être. Nous espérons qu'elle vous plaira. Et surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche et d'aimer notre vidéo. Abonnez-vous! Dans les vidéos suivantes, nous repartirons sur du très très lourd. D'abord, il y a l'aîné, lui qui est comme un melon, lui qui a un gros nez, lui qui sait plus son nom, monsieur, tellement qu'il boit, ou tellement qu'il a bu, qui fait rien de ses 10 doigts, mais lui qui n'en peut plus, lui qui est complètement cuit, et qui se prend pour le roi, qui se saoule toutes les nuits, avec du mauvais vin, mais qu'on retrouve matin dans l'église qui roupit, raide comme une saillie, blanc comme un cierge de Pâques, et puis qui balbutie, et qui a l'œil qui divague. Faut vous dire, monsieur, que chez ces gens-là, on ne pense pas, monsieur. On ne pense pas. On prie. Et puis, il y a l'autre, des carottes dans les cheveux, qui a jamais vu un peigne, qui est méchant comme une teigne, même qui donnerait sa chemise à des pauvres gens heureux, qui a marié la Denise, une fille de la ville, enfin, d'une autre ville, et que c'est pas fini, qui fait ses petites affaires, avec son petit chapeau, avec son petit manteau, avec sa petite auto, qui aimerait bien avoir l'air, mais qui n'a pas l'air du tout. Faut pas jouer les riches quand on n'a pas le sou. Faut vous dire, monsieur, que chez ces gens-là,